Pamirsa, kawéntenan 50 diri siswa Sekolah Dasar Negeri 4 Mengwitani Badung nerima wantuan piranti sekolah miwah hélm saking Satlantas Polres Badung. Malarapan pamargin inucap kaatiang sida numbuhang rasa éling tertib berlalu lintas saking alit. Wénten 50 diri siswa Sekolah Dasar Negeri 4 Mengwitani molihang panyuluhan ngenénin tertib lalu lintas saking Satlantas Polres Badung. Parikrama sané kamargiang majeng siswa sekolah dasar inucap, kapiang sida numbuhang parilaksana tertib berlalu lintas saking alit. Tios nangiang rasa éling tertib berlalu lintas, siswa-siswi taler polih wantuan piranti sekolah marupa tas, seragam miwah sepatu, sané kasuksrahan langsung olih Kapolres Badung AKBP Leo Dodi de Fretes. Di SD 4 Mengwitani, Kabupaten Badung, ada 50 murid ya, laki-laki dan perempuan, ada tas, ada sepatu, ada baju sekolah, ada helm, ada buku. Betul sekali, tujuannya adalah bagaimana kita membantu untuk memberikan support kepada anak-anak sekolah, motivasi, semangat mereka untuk belajar, sehingga mereka adalah generasi-generasi muda yang masih usia dini, yang terus kita pupuk sampai dengan nanti mereka bisa mengabdikan dirinya kepada negara ini, nusa dan bangsa, membangun khususnya Provinsi Bali yang dicintai. Tios kamargiang ring SDN 4 Mengwitani, jajaran Polres Badung taler ngulengang majeng sekolah lianan sané kasayup ring wewidangan hukum Polres Badung, sapisanan sané madué siswa tuara sané matetujon ngwantu pendidikannipun. Rai Swantara, Bali TV.